Ngulu George usikhalithi yakuthola mfaka ubizana sukulu kaBhiyo kagayo kanonele mabona kulo njengenyoka uye lo montela kuzenzela sizalwa ngulu nje mfoka ngamayi lo mtaphathi jamani ngabo labo mntu babo jikithe ukhethe izimali nobe ngemali uthengwe sayimanje njalo ngezulu bezansi kuthandane kwanobajana kuzolwane kanye ndaba nayo iwele lamanje usikotsholo sangasethombe kunye nayo isana kutholo madoda umvumeli data mfana Namxolela bethu nawadibani wesikhali beyiloo nto ibheke pha yabo ya iza kuthi ungakulinga uthuke apha kwabantwana abancinci yabo ngoba izinto zabo ziyathuka aba bantu aba ungakulinge uthuke intontona mphamisa iminwe esincede asiphamisa iminwe Kuba ndibhekile kulayithi ikhandlela ndidliwa yinkenke khombisa impepho ndikhanyisa indlela ndiyakhumba amayeza ngerhenqe betha amadlozi kwabetha amagugu khandidiyekeni ndileqe phume emlanjeni nethoba lenkomo nentsimbi bathi ndiyiqeqe betha amadala amathongo nelandelo khona ndingaze ndipheqe kuba ndibhekile kulayithi ikhandlela ndidliwa yinkenke khombisa impepho ndikhanyisa indlela ndiyakhumba amayeza ngerhenqe betha amadlozi kwabetha amagugu khandidiyekeni ndileqe yawakhupha amadwala endlini njengomxhosa ndazalelwe endlini athi amadlozi manixwaye isikhumba sesilwanyana sasendle manqole ehlathini sithwele isidanga sinamevazotshisa amakodlamini ekhaya emaxhantini yathi buza kwabaphambili ndimophambili ndakhala umhlola makodini sabelobizo nokholo nengqiko mhlasimlalini lumphakathi emkhathini qamatavula amasaefuna uqoboza ndibeleye kwezandabathini ngathi ndibone inkabe enkolo emnyama enamaphondo amathathu andiyazi ndithini xa ndijonge ivelele emoyeni ndithukelele phekwafele esibayeni thini madoda mathambo tethaneni ndifuna ndisile umqombothi ekhayeni andizokuxhantsa ndizombelele ndizobiza amagqirha amadala ndizoqoba entwaleni ndizoxhela lapho kwinqakaza amanqina xa yahamba ndifefe ngegazi ebaleni umso ndihamba ndingandikhangeli ndorhumba amayeza ndizobuya ngentseni ukho ndibhekile kulayithi ikhandlela ndidliwe yinkenke khombisa impepho ndikhanyisa indlela ndiyorhumba amayeza ngerhenqe betha amadlozi kwabethwa amagugu khandidiyekeni ndileqe phume emlanjeni nethoba lenkomo nentsimbi bathi ndiyiqeqe betha abadala amathongo nelandelo khulu ndingaze ndipheqe kupha ndibhekile kulayithi ikhandlela ndidliwa yinkenke khombisa impepho ndikhanyisa indlela ndiyorhumba amayeza ngerhenqe Ukule ngaphandle kwabasa unzima uzola uhlala wena ukule nemali yabantwana unzima uzola uhlungu phila ngokusamela usencane uhlungu phila ngokusamela
abantu ayifunda na because way at all wayebarhuqa ababeke apha athi makufundwe
Sindisithile ezodanga kanomuntu uma sengicanga kanje kanomuntu ngizosuka ngize uma sengicanga kanje kanomuntu ngizosuka ngize ngikhumbula wena kanomuntu
Phakeme noma ngingqono nabanye abantu ngisuka eThekwini kodwa ngodlameni ngozozoma kaSjadu la udadewethu sephambi kwami uyangqolisa uthi mawucela uzeze ngithi no uMC usobekela umthetho uthi uMC ucela umcimbi ovalwe ngoba nabanikazi bomusic bayafonelwa yes kumnandi kube sibe sonke lana ne kodwa fanele understand ukuthi lento esiphambi kwayo le iqashiwe kumele sihloniphaneni nabanikazi ababekele phambi kwethu bahloniphe abantu ababanikeze lento
phambi kwethu. Ngiyacela bafethu. Wane mazizini. Imani bafethu. Ngentonipho nje kakhulu nje ngicela ama-participated ubudala bakho tata umsebenzile namhlanje. Jabulela tata kakhulu futhi ndibulela kakhulu. Jabulela andikwazi mhlawumbi andikwazi okanye ndiyakwazi mhlawumbi. Okay, molweni guys, igama nguDr. Wabani Dr. Lowayo. Hey, uye Chomi. Umadala egugile uJoshua Dowamxhosa. Ihleli nobhuti Scorpion apha. Hayi mina ndifonelwe nomuntu omdala. Wathi ikhona into lapha mandize ndibaleke ndizapha. Yalapha and ndiyakubona nangondikhwele nayo imoto endiqonda ndizukuthetisa. Hayi andizukuthetisa mhlobo wam. Yaqonda ke ndiyeza ixesha lam ngoba ubani uScorpion esuka phi intoni unobangela woba kubekho lo msebenzi sikuwo namhlanje kuthiwa ngusakha uMaskandi apha emiladini eJohn nerekile. Okay, saqala kanje watshintsha manje lokufumana umntazana omele kabangethe bathwala izandla bafaza thina ndaqomelambila lolaka phakathi komqolo bana bengabeza amadoda wakhe ufike iScorpion. Namhlanje tata ndizawubuyela kumbuzo wakho. Namhlanje sakha uMaskandi i-promotion. Into abangaliba masithi sakha uMaskandi zibe khona izinto ebezikhona ngaphambili. Ngenxa into yobana abantu bebethembele ukuthi uMaskandi uxhomekeke kuthi thina singabatholi bakaMaskandi. Kodwa kuye kwenzeka into yobana saqabana yayazi uMaskandi bakaMaskandi abantu empilweni kuyaxanyana futhi ke siye sabona ukuthi heyi masiyalimala thina ngoba siye sakhupha uMaskandi kwibhizinesi samfaka exhukwini kakhulukazi. Iyona nto siye sabona hayi masibuyisaneni size sikokelela abantu ababesithembile ukuthi singakha isizwe sikaMaskandi futhi ababezimisele ukuthi bangafaka isandla ukwakha isizwe sikaMaskandi. Sithi ke namhlanje silapha ke namhlanje futhi siyakha isizwe sikaMaskandi. Wonke lo muntu ebephoxekile ngexesha lesikabene singakwazi nosapotana omnye xa senza into ngaphaya omnye engasakwazi nokuya. Namhlanje sithi ke owenza into ngomso omnye uyakwazi ukuya sincedisane ngolo hlobo. Sithi ke siyaxhasana ngaloo ndlela sikuze siqhubeke sibheka phambili. Asisakwazi noqesheka mntakababa kwizinto ezenzeka ekuhlaleni ngoba yazi into eyenzekayo uba ngabana uqeshe i-enemy yam naseninengxaki nawe wena uqeshe i-enemy yam yabona sivalelana imisebenzi. Ya sivalelana imisebenzi sendinengxaki nawe sivalelana amathuba. Into sizoyenza namhlanje sizovula iinhliziyo zabantu ukuthi mazivuleke xa uncedo lwakho luxhomekeke mandiunikeze uncedo lwakho hayi ngokuthi sawusebenza sobabini kodwa xa sendibona ukuthi okay le into ixhomekeke ukuze uphumelele wena